Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi faddala bani Adam bil ilmi wal amal wa bil islami wal iman. Pujoe serta syukur tapuwoe bak Po teuh Allah Subhanahu wa Ta'ala nyang mantong neubri keuseumpatan dan keuseuhatan keupada geutanyoe, sehingga mantong dapat lé geutanyoe melaksanakan aktivitas lagée nibak malam nyang berbahagia nyoe. Kemudian, seulaweuet dan saleuem keupada roh junjungan alam, Nabi geutanyoe, Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, serta para keluarga dan sahabat sekalian. Nyang geutanyoe muliakan dan nyang geutanyoe hormati Bapak Keuchik Gampông Sibulat beserta jajarannya. Kemudian nyang geutanyoe muliakan pada para dewan guru, baik uroe maupun malam, nyang ka neuputa roda pendidikan bak dayah nyang berbahagia nyoe. Juga hana tuwoe penghormatan kepada Ketua Pemuda dan para pemuda Gampông Sibulat nyang ikut ambil bagian dalam mensukseskan acara geutanyoe dari awal sampoe akhir. Kemudian, nyang kamoe banggakan kepada para santri, baik nyang agam atau nyang inong, nyang mantong yakin dan mantong neutem dalam rangka tamita ilmu Allah Subhanahu wa Ta'ala nyang ka neupeuwajéb watée geutanyoe lam tawoe u nanggroe akhirat. Santri-santri ban bandum, sebagaimana oleh geutanyoe ka lheueh tapeugét acara geutanyoe peuet uroe peuet malam. Dalam hai geutanyoe menyemarakkan Maulid Nabi, sekaligus taingat keu almarhum gurée geutanyoe nyang ka padub thon ka neutinggai geutanyoe, maka dalam hal nyoe pula lé geutanyoe ka tapeugét acara nyang lagée nyoe rupa. Nyang mana acara nyang geutanyoe peugét nyoe, nyang oleh para dewan guru beserta panitia, lé ureuëng nyoe beususah payah, peu kheueh dalam geuatô geutanyoe, dalam geupeusiab dana untuk geutanyoe. Pokok jih pakiban cara lé ureuëng nyoe geuseumiké, pakiban cara acara geutanyoe beusukses. Nyang hikmah dan tujuan jih ban bandum keu geutanyoe para santri. Tujuan teupeugét lomba kitab nyoe, qiraatul kutub nyoe, tok keu geutanyoe para santri. Deungon na tapeugét acara nyang lagée nyoe rupa, ék meutamah seumangat geutanyoe dalam hai geutanyoe mita iéleumé, dalam rangka geutanyoe untuk tapeupeunoh atau taisi dada geutanyoe deungon ilmu-ilmu nyang bermanfaat. Maka salah saboh cara di kamoe guru nyang na bak dayah nyang mulia nyoe, neuseumike keu ureuëng droen, supaya ngat ék neumeuulang, ngat ék neumeuaphai, nyoe kheueh deungon tapeugét acara nyang deungon nyoe rupa. Jadi, kon kheueh tujuan peugét acara nyoe seumata-mata geutanyoe untuk meuria-ria dan jak peuleumah keudeh keunoe kon. Tapi seumata-mata tujuan geutanyoe, seumoga beureukat acara nyang ka tapeugét nyoe, mutu peundidikan bak dayah geutanyoe seumaken meuningkat. Maka oleh kareuna nyoe kheueh para santri nyang meutuwah nyang beubahgia. Oleh Nabi pun juga geupeuék seumangat di geutanyoe dalam rangka beutatem mita ileumé agama. Sehingga geupeugah lam saboh riwayat, "Man salaka tariqan yatlubu fihi ilma, salakallahu ta'ala tariqan ilal jannah." Barang sigasoe nyang geuteumpuh saboh rot, geuteubiet gobnyan dari rumoh, tujuan geujak mita ileumé. Geujak beuet, geujak deungoe peungeutahuan-peungeutahuan bak dayah. Maka kheun Nabi, "Salakallahu ta'ala tariqan ilal jannah." Allah Subhanahu wa Ta'ala akan geupeuteumpuh ureuëng nyan bak saboh jalan, jalan menuju syeuruga. Jadi, hana peue ragu geutanyoe dalam rangka tabeuet nyoe, nyan na kheueh meurupakan salah saboh jalan cah rot geutanyoe untuk menuju syeuruga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka kareuna reda keu ureuëng beuet nyoe, oleh Nabi na geukheun bak saboh hadis, "Innal malaikata latadha'u ajnihataha li talibil ilmi ridhan bima yasna." Bahwa sungguh malaikat-malaikat Allah Subhanahu wa Ta'ala geuhampar sayeuep oleh malaikat, geupeupayong oleh malaikat keu ureuëng nyang mita ileumé Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pakon? Ridhan bima yasna. Kareuna rida malaikat, galak malaikat keu ureuëng-ureuëng nyang tem mita ileumé. Maka oleh kareuna nyoe kheueh aneuëk kamoe para santri, boh agam boh inong, nyoe deungon na acara nyang lagée nyoe, ukeue beumeutamah yakin lom geutanyoe lam hai taék beuet, lam hai tamulang, lam hai tameuapai, dan sebagainya untuk meningkatkan mutu pendidikan geutanyoe dalam dayah nyang berbahagia. Jadi, peunteng tabeuet pakon? Kareuna geupeugah, "Al-ilmu imamul amal, wal amalu tabi'uh." Ileumé nyoe panghulée amal, seudangkan amal geutot u likot. Kon hana mungken panghulée tinggai u likot. Panghulée nyoe nyang jak u keue, berarti ileumé panghulée amal. Dudoe barô amai u likot. Karena oleh Syekh Muhammad bin Sirrin atau Ibnu Sirrin geupeugah lam kitab, gobnyan watée geutamong bak saboh meuseujid di nanggroe Basra, geuseumayang dua rakaat, geukalon bak saboh sagoe meuseujid oleh Syekh Abu Aswad geupeugét saboh majeulih zikir lé gobnyan. Syekh Abu Aswad gobnyan pimpin majeulih zikir bak watée nyan deungon para jamaah beliau nyang juga beberapa orang. Keumudian bak saboh sagoe teuk geukalon na sidroe faqih, sidroe ulama ureuëng malém bak saboh meuseujid cit, bak sagoe meuseujid cit, meuseujid nyang sama, teungoh geuseumeubeuet, nyang juga diikuti lé beberapa orang murid. teungoh geuikot arahan-arahan ataupun pengajian daripada Al-Faqih tersebut. Setelah Syekh Muhammad bin Sirin lheueh geupeubuet seumbahyang, teulintas lam hati geuhnyan, "Nyoe kira-kira lôn nyoe ho göt kugabongkan droe lôn. Sangkira kugabong ngon Abu Aswad, geuhnyan geupimpin zikir, meuratéb-meuratéb, tasbeh-tasbeh keu Allah. Sangkira geuteurimong zikir lôn nyan, göt that faedah jih," lam até geuhnyan. "Dan sangkira lôn ikot sidroe ureuëng alim faqih nyang teungoh geuseumeubeuet, nyoe pih lôn ék meutamah iéleumé. Kadang deungon meutamah iéleumé ék meutamah amalan. Nyoe pih lam anggapan geuhnyan pih göt." Kareuna bandua göt, oleh Ibnu Sirin hana geutu'oh cok keusimpulan. Peu kheueh geuseutôt ureuëng jak meuzikir atawa geuseutôt ureuëng jak beuet? Hana mupat keusimpulan bak geuhnyan bak watée nyan. Ka geuh bandua göt geupike, hana geutu'oh cok toh nyang leubeh, ka geuh meusaboh dah hana geucok lé nyan. Geumeuratéb hana meuzikir, geujak beuet pih hana. Ka geuh geuwoe rumoh. Óh lheueh geuwoe rumoh, malam nyan ka teungeut geuhnyan. Lalu lam teungeut geupeulumpoe lé Allah. Lam lumpoe troh bak geuhnyan sidroe ureuëng agam. Geupeugah lam lumpoe nyan, "Wahai Ibnu Sirin, sangkira droen bunoe neuikot ureuëng jak beuet, neugabongkan diri droen ngon ureuëng nyang ikot majelis taklim lam meuseujid bunoe, suboh droen neudapat malaikat Jibril na sajan droen." Nyan meunan asoe lumpoe nyan. Jadi, oleh karena demikian, ban jaga geuhnyan teukeujot. Geucok keusimpulan lé geuhnyan. Meunyoe meunan, apabila ta'arud atau menentang peukara zikir ngon peukara beuet, nyoe jeulaih-jeulaih geutanyoe tadahulu beuet santri nyang meutuwah nyang beubahgia. Jadi, bék gara-gara geutanyoe peunteng keu zikir, ka hana beuet. Gara-gara geutanyoe jak meuzikir, ka tapri beuet. Nyoe rupanya ateueh dasar lumpoe nyan leubeh gab geutanyoe taikot beuet, karena beuet nyan bunoe iéleumé meurupakan panghulée, zikir nyan sebagai amal, teumasok seumbahyang dan sebagainya, teumasok amalan, amalan nyang tukang seutôt u likot. Jadi, bék gara-gara geutanyoe, ha, tacok peukara nyang peuteukheun di bawah nyan, tatinggai peukara nyang di ateueh. Toh di ateueh bunoe iéleumé. Maka oleh karena nyoe, sigoe teuk kamoe tanom dalam hati geutanyoe banmandum, tautamakan oleh geutanyoe teuntang peundidikan. Karena oleh Imam Al-Ghazali geupeugah lam kitab geuhnyan teuntang geupeuék seumangat ureuëng beuet, "Wa hitanul bahri tastaghfiru laka idza sa'ida." Eungkot nyang na di laôt, tastaghfiru laka, dilakée amphon lé eungkot keu gata, wahai para peununtut ilmu, idza sa'ida, bila gata jak bak teumpat beuet. Nyan neukalon, dub hayawan hana akai, dub eungkot di laôt hana akai. Nyan geupeugah lé Imam Ghazali, bahkan nyoe na cit hadis, geulakée amphon bak Allah Taala. Geulakée amphon bak Allah Taala keu ureuëng beuet nyang beutôi-beutôi dalam hai mita iéleumé. Maka Nabi neukheun, "Idza marartum bi riyadil jannah fartaqu ilaiha." Bila gata lewat deungon saboh keubun syeuruga, kheun Nabi, maka tapiôh, tamakan lé gata ngon isi keubun nyan. Qalu, tanyong sahabat, "Wa ma riyadul jannah, ya Rasulullah?" Toh maksud droen keubun syeuruga, wahai Rasulullah? Qala, seuôt Nabi, "Halaquz zikri," halqah zikir. Nyan bék taboh lahé makna. Karena na geuôi lé Syekh Atha lam kitab I'anatut Talibin oleh Syekh Said Bakri Syatha geupeugah peue makna halqah zikir di sinan. Halqatun tu'rafu halalu wal haram. Saboh peutakheun teumpat nyang tajak bak teumpat nyan kira-kira ék tateupeue nyang toh ata haleue dan nyang toh ata hareuem. Nyan meunan geupeugah lé Syekh Atha maksud daripada halqah zikir bak hadis tersebut. Nyoe kheueh teumpat geutanyoe mita iéleumé. Oleh karena nyoe kheueh, seulagi geutanyoe mantong na ureuëng peubuet, seulagi mantong na ureuëng nyang tanggong jaweueb, nyang tanggong beulanja, ureuëng chik teuh di rumoh mantong seuhat, mantong geutem kira geutanyoe untuk jak beuet nyoe, maka bék ré-ré lé geutanyoe. Bék bosan-bosan lé geutanyoe. Bék keundu-keundu lé geutanyoe dalam rangka mita iéleumé Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pakon? Sabab ureuëng nyang paleng brat rugoe singoh uroe kiamat nyoe kheueh ureuëng nyang ka na soe peurunoe han geutem runoe. Nibak saboh riwayat geupeugah, "Asyaddu khusranatan yaumal qiyamati man amkanahu talabul ilmi wa lam yatlubhu," kheun Nabi. Nyang paleng brat rugoe singoh, nyang paleng brat teulah singoh bak uroe kiamat, na kheueh ureuëng nyang ka mungken lé ureuëng nyan untuk mita iéleumé, tapi han geutem mita iéleumé. Geutanyoe mungken tamita iéleumé. Hai peutama mungken seuhat badan geutanyoe. Hal nyang jihaba bunoe na ureuëng chik nyang mantong tem kira keu geutanyoe, nyang mantong ék bri seumangat keu geutanyoe. Juga di sinoe mantong na gurée, nyang gurée nyoe geuseumeubeuet tanpa meuharab pamrih bak geutanyoe. Hana geukutip meusisen-sen pih geutanyoe per minggu atau per bulan untuk keu gurée, hana. Tapi gurée nyang na di sinoe ikhlas seumata-mata karena Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka seulagi mantong na keuseumpatan, mantong na umu panyang, mantong na gurée, mantong na ureuëng chik nyang tanggong geutanyoe, maka bék geuo-geuo lam hai geutanyoe mita iéleumé Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan óh ka na iéleumé, nyang paleng peunteng yaitu amal. Karena ureuëng beuet nyoe geupeugah na peuet macam. Nyang peurtama, ureuëng ka treb geubeuet, ka meuploh-ploh thon geubeuet, gobnyan geubi malem lé Allah Ta'ala. Geubi malem, óh lheueh nyan iéleumé beureukat. Nyoe kheueh manusia nyang beuruntung. Ka hék geubeuet, beureukat gobnyan ikhtiar, geumulang, geuseumeubeuet, sehingga malem dan beureukat. Kiban malem beureukat, iéleumé geuh na lam dada. Dan beureukat, kiban beureukat, iéleumé nyan geuamal. Dan iéleumé nyan beumanfaat bagi seukitarnya. Jadi, kon iéleumé untuk keudroe mantong gobnyan, iéleumé geutem ajak ureuëng laén keupada jalan keubaikan. Nyoe kheueh ureuëng nyang paleng gét. Lam geubeuet, gobnyan geubri além lé Allah dan juga geubri beureukat. Nyang keudua, na ureuëng beuet malem. Luar biasa malem gobnyan. Kitab, dumpeue kitab ka habéh geuhafai. Kaedah, hadis, banyak nyang sudah gobnyan kuasai. Tapi sayang, kurang beureukat. Nyoe pih na bak geutanyoe ureuëng beuet. Gobnyan iéleumé peunoh, tapi hana beureukat. Ilmu nyan bukan untuk menunjang amal, hanya untuk nyang lé takalon cit protes-protes gob sagai. Nyang na beutôi cit meudroe geuh sagai, gob laén hana beutôi. Nyoe teumasok salah saboh ciri ureuëng na iéleumé, tapi ureuëng beureukat geubri lé Allah Subhanahu wa Taala. Nyoe teumasok geutanyoe nyoe na saboh keujadian. Jadi ureuëng beuet, woe rumoh, teulat geubeudôh éh, geupeugoe lé ma. "Hai nyak, nyak, tabeudôh, seumayang suboh. Bék jak abéh watée." Ikheun lé si nyak nyang bak ureuëng chik jih, "Alai mak, peue gabuek ilée? Sahabat mantong na tinggai seumayang." Nyan bai kheun bak ma jih. "Alai pat teupeu sahabat tinggai seumayang?" Nyan malém hana beureukat. Sehingga mengambil geumita alasan kiban cara buet nyan beujeuet tinggai. Teupeu teuh tak malém meunan. Hana beureukat. Geumita ilah daya gobnyan, pakriban cara buet nyan, ha, beuleumpang bak gobnyan. Nyoe hana göt. Nyang keulhée hana malém, memang hana tamalém gobnyan. Tapi meunyoe keudroe glah dan geubri beureukat oleh Allah Subhanahu wa Taala. Nyoe adak han ék meuteumé geutanyoe leumbôi sa, bah kina mantong jih bak leumbôi dua, leumbôi lhée. Walaupun gobnyan hana malém, iéleumé seb keudroe mantong untuk geuamal, tapi geubri beureukat oleh Allah Subhanahu wa Taala. Peue beureukat? Beureukat nyoe geupeugah lam kitab An-Nima' wa Ziyadah 'alal Khair. Nyang geukheun beureukat, meutamah, meutamah-tamah, meutamah-tamah, dan meutamah di ateueh keubaikan. Geukheun ureuëng beureukat umu. Kiban ureuëng beureukat umu? Seumaken gobnyan umu geutamah-tamah lé Allah Subhanahu wa Taala, gobnyan seumaken gét dalam keuhidupan nyoe. Seumaken ju gobnyan tuha, seumaken toe ngon umu, gobnyan seumaken na peurubahan dalam keubaikan lam udeb di ateueh donya fana. Maka nyoe kheueh ureuëng nyang paleng gét geupeugah, "Man tala umruhu wa hasuna amaluhu." Ureuëng nyang paleng gét lam donya nyoe, ureuëng nyang gobnyan panyang umu dan bagus amalannya. Ladôm kon, tanyoe lakée, "Allahumma tawwil umurana," lakée umu panyang, seumayang beu-o, buet han tatem jak, iéleumé han tatem mita. Nyan keupeue teuh tapanyang umu? Gadoh ngon jahé surôh seupôt. Bah lheueh bah geulijok mangat geutanom lam tanoh. Meunyoe memang kira-kira udeb nyoe hana ék gét. Ulôn teuntang mita iéleumé. Kira-kira ureuëng droeneuh hai santri ka han ék neujak beuet lé, lakée surat tamat bak Allah. Nan tuoh lakée surat tamat bak Allah. Hai lagée hadis geupeugah, "Utlubul ilma minal mahdi ilal lahdi." Tuntut lé gata akan iéleumé seumeunjak dari ayunan sampai keu liang kubur. Nyang keuh nyan surat tamat. Watée ka geumat bak nawa atawa bak tulisan lé teungku imum nyan. Geukheun lé gobnyan, "Idza ja'akal malakani muwakkilani bika, wa qala," atawa "wa yas'alani, wa sa'alani." Beh guru meunan, nanti di leupah baru nyan. "Man rabbuka?" Geutanyong, "Soe Tuhan gata? Soe Nabi gata? Soe imum gata?" Nyan keuh nyan surat tamat beuet. Kira-kira lam donya nyoe han ék neubeuet lé, nyan lakée ju beuet tamat bak Allah, tamat beuet ju. Nyan lheueh nyan neuklik itu darah lam geulinyueng neuh, han lé beuet watée nyan. Nyan keuh nyan beuet teurakhir. Malém ngon han malém nyan keuh nyan habéh beuet. Nyan kira-kira meunyoe ka beu-o neubeuet lam donya. Peue makna jih? Lakée maté ubak Allah. Meunyoe kira-kira até droeneuh hana galak lé keu iéleumé agama Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka oleh karena nyan, nyoe mantong yakin keubuet nyoe dilakée Allah di nyoe. Jadi nyang keulhèe bunoe ureueng buet hana malét, tapi geubri beureukat lé Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan nyang keupeuet nyoe nyang paleng parah, ka hana malém, hana beureukat. Ka hana jeuet keu teungku, jeuet keu kablat. Adak meudeh ka hana malém, kon beugöt lam isu. Atawa hana jeuet keu teungku, han jeuet keu teungku imum, jeuet keu teungku meunasah. Atawa jeuet keu teungku sagoe. Nyoe hana, jeuet keu boh limeng sagoe. Karena boh limeng nyoe hana göt jih. Beda ngon boh mamplam. Meunyoe boh mamplam, ijih watée phon, watée putik masam. Meunyoe watée ka tuha, gadôh laju masam bacut-bacut. Watée ka masak, meutamah mamèh. Mungkin leubah, mungkin brat mamèh. Nyan boh mamplam. Ci neu-eu boh limeng. Watée putik masam. Meutamah raya bacut teuk, meutamah masam. Bahkan ka tuha, ka jeuet keu boh sunti, meudeh ka mamèh. Hana. Mungkin tuha, mungkin jeuet keu boh sunti, mungkin brat masam. Ya, maka hana gét boh limeng. Itu untuk sebagai patokan geutanyoe dalam kehidupan. Untuk sambai sunti ke? Tapi nyoe kon bicara sambai sunti. Bicara untuk meningkatkan mutu pendidikan dan bagus dalam penghidupan. Oleh karena nyoe, hana lé panyang tapeugah haba, karena dewan guru geutanyoe bandum na lom doa untuk itu, takhatam Quran leubeh teupakat geutanyoe. Barangkali nyoe kheueh nyang dapat kamoe sampaikan. Semoga jeuet keu manfaat keupada geutanyoe bandum. Dan ka lheueh paleuet talakée doa bak Allah seada kadar. Semoga acara geutanyoe geubri berkah oleh Allah Subhanahu wa Taala. Amin. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة، ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنك عفو كريم حليم تحب العفو فاعف عنا يا كريم. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهما كما ربيانا صغيرا، ولمشايخنا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم زدنا علما نافعا وفهما وألحقنا بالصالحين. اللهم زدنا علما نافعا وفهما وألحقنا بالصالحين. اللهم زدنا علما نافعا وفهما وألحقنا بالصالحين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا تقبل منا دعاءنا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. صلى الله على سيدنا محمد. صلى الله عليه. يا رب صل عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله.